Ajo keme peningve nanglitum pen puthot ison a-topic nangkacheshareji aphansi neli labangso video pen vangthulo. Peningve neli nanglitum pen kacheshareji a-topic lake lahenlo. Ilitum aphusar phisar atum ekethan alam, hako ilitum Karbi atum kachethandunbom kengjir pen, ili phusar phisar atum nangpakengjir pen nangkethan labangso alam non puta neli ning dolang, nanglitum ta nanglining do tahai lang. Alamthe ke lason henlo. Ilitum Karbi akhei ke nampi namdur pen chekoi not not si kedo. Lapen ilitum Karbi akhei atum kodak ma kedo halabangso ahavar along ke ipum chovet akove, ipak chovet bikron mate abithi, ilitum adung arai do ahavar pen ahavar ke. Ahavar pen ahavar kave adim do tahai mene, setame inglong arlok ke labangso kove lapen labangso bithi abikron ri tarliplo pulote longji. Setame non ilitum akai ahut, ove kimi akai ahut abangke labangso abikron lapen labangso kove ilitum adung pen nangcheludunbom tanglo. Athe nampi namdur nangrubomlo. Lapen ilitum methang ke-e karche lapen labangso ahormu aphan kabirtidun akamatha kave pen ajok ilitum pen nangchelubomlo non lahai ahormu. Si peningve lahai labangso ahormu nanglitum pen chepaklang rapet lapen nanglitum pen labangso alam aputhak ili phusar phisar atum kethan alam chethan rapet nang pu henlo neli topic abangke. A-topic ke lahenlo, ipum chovet akove lapen ipak chovet abithi abikron pu henlo. Ilitum aphusar phisar atum tomo pen thanlo, tomo alam chot lake, ilitum aphusar atum, ilitum aphisar atum tomo tumi pen nangpakengjir pen nangthan than labangso alam tang ke lason henlo, labangso alam ke lason henlo. Hako songsar recho sining arluji dokdok ahut ilitum Karbi Karbak aphan nangtekang. Ilitum Karbi Karbak aphan arjulo, nangtum Karbi aso Karbak aso ke ipum chovet akove tong nangji ma, mate ipum sitame batahini kethom kechodor lason akove tong nangji ma, bikron bithi sitame ipak e-om chovet abikron abithi tong ke nangji ma, mate ipak sitame batahini kethom tame kecho-un la, kecholong, kechodor lason abithi, lason abikron tong ke nangji ma pusi karjupo. Si ilitum Karbi akhei atum ke kachethak do alam ke lahenlo. O, netum Karbi akhei, netum Karbak akhei aphan ke ipum chovet akove lapen ipak chovet abikron abithi le netum aphan ke nangpinon pusi songsar recho along kehangdun putang. Lasi songsar recho abang ilitum Karbi Karbak aso aphan ipum chovet akove lapen ipak chovet abikron etekanglo. Lapen ilitum Karbi Karbak atum ke inglong si kai kethe keding mate inglong si ilitum akai kejang akhei pinak. Ha ilitum a-ove ko-an pen lone, ove suri ove pharo pen sitame ilitum ke nampi namdur pen chekoi not. Lapen nampi namdur along si ilitum ke kethe keding akhei pinak. Ilitum kereng achethe ke nampi namdur pen chiphuklok lapen nampi namdur jongsi ave pulo tangte ilitum Karbi akhei atum sitame nangkerengji aphan atovar avedet tahai. Lasi Karbi akhei atum ke nampi namdur along si kedo apotsi nampi namdur ajo ke non pusitame ipak chovet abithi lapen ipum chovet akove ke nampi namdur along do lapen long. Si peningve labangso nampi namdur along kedo ipak chovet abikron lapen ipak chovet abikron pen aparta ipum chovet akove neli nanglitum aphan nangpaklangji lahenlo neli labangso video pen kevang ajok neke. Si la neli background along ipum chovet akove lo, ipum chovet akove ke kopilo pulote kove bir henlo. Kove bir kelang dalon dopik, arong tame aphang senji, latum erong vet kedode, rong phli pho lapu aphang si latum doji, arong sitame neli nangpaklanglo ladak lang-iknon. Lapen labangso kove bir ke mo kemen lote erchopji, langmepik kemen a-color, lapen kemen alir arong tame langmepik. Si komane ke-e karche kasele ledai mate hem kepamat kepang-e kasele ledai abangpi bangphu atum labangso kove sitame hem kepamat, hem alon kepi kemat kepapang-eji aphan langmepik pu henlo neli kechinidam ateng ke. Athe kemen ateng ke arong along hala athe mukha prungdang ko langmesen lapen angphar athe sitame alon kedopik do. Lapen non adunthu nangpaklangthu abangke la neli background along abangke ipak chovet abikron mate abithi lo, laphan bikron okso ta pu, bithi okso ta pu. Ahavar pen ahavar atum ke bikron okso, lapen ahavar pen ahavar atum ke bithi okso pusi kipu. Bithi okso le punon, bikron okso le punon, lahenlo pakchoi ta bithi lo. Labangso bithi nampi namdur along sitame do kelong joike, lapen nampi namdur kedo kedam aling sitame Karbi akhei atum aphan ke koi bikron kemin ta te pu henlo. Ante pining ke video lapu-an le ingtonkok lonang, video kecheng pen kejut nanglang dun apot kadokave aphan seme choro lo.